Choć znacie bajek wielką moc, a każda piękna jest nad podziw, to zawsze jednak mimo to znać jeszcze jedną nie zaszkodzi. Niechaj więc słucha każde z was, które ma na to ochotę. Dziś o rybaku będzie baśń i rybce szczero złotej. Dziś o rybaku będzie baśń i rybce szczero złotej. Historia, którą wam opowiem, zdarzyła się dawno. Dawno temu nad brzegiem wielkiego, błękitnego morza. Na co dzień morze było kapryśne. Raz uśpione i gładkie jak lustro, to znowu gniewne, szumiące ogromnymi falami, które z hukiem rozbijały się o brzeg. Kiedy była pogoda, cieszyli się rybacy i wyruszali na połów, ale gdy zaczynał się sztorm, a złowrogi wiatr burzył morze i z wściekłością uderzał tumanami piasku w rybackie chatki, rodziny rybaków siedziały w domach. Kobiety naprawiały sieci, a dzieci słuchały opowieści ojców, którzy niejedną ciekawą historię mieli do przekazania. Tak było we wszystkich rybackich domkach w całej wiosce. Ale w jednym z nich nie słychać było gwaru dzieci ani wesołych śpiewów. Stał ten domek prawie nad samym brzegiem morza, a mieszkał w nim bardzo już stary rybak ze swoją również starą żoną. Dzieci ich dawno już temu wyjechały w daleki świat, więc żyli samotnie. Stary rybak był bardzo dobrym i cierpliwym człowiekiem. Spokojny, małomówny, pykał tylko ciągle ze swojej fajeczki i czuwał nad domowym dobytkiem. A nie było tego sporo. Chatka ich też była bardzo stara, ulepiona z gliny, ledwo się trzymała, gdy od morza wiał silny wiatr. Do lepianki przylegał mały chlewik, w którym trzymali kozę i świnkę, a w budzie, równie starej jak wszystko, stróżował wierny psiak. Żona rybaka miała zupełnie inny charakter. Całymi dniami siedziała przy kołowrotku i przędła przędzę, okropnie się przy tym nudząc. A że czasu miała bardzo dużo, bo prawie wszystkie inne roboty domowe wykonywał jej mąż, cały czas rozmyślała i marzyła o czymś, od czasu do czasu głośno pomrukując. Nie wiedział stary rybak, o czym tak rozmyśla jego żona, bo nigdy mu o tym nie mówiła. Sam zaś się nie dopytywał, bo jak mówiłem, był cichy i pokorny. A starucha, kiedy tylko przerywała przędzenie, zaraz zaczynała krzyczeć na swego męża. Strasznie była krzykliwa i swarliwa, ciągle go poganiała. Weź kubeł i przynieś świeżej wody. Przecież dopiero co przed chwilą. Ale utopiła się w niej mucha. Mucha? Przecież teraz początek zimy. Jak mówię, że się utopiła, to się utopiła. Poza tym ta woda jest cała mętna i brudna. Ja mam dobry wzrok, bo jestem od ciebie o cały miesiąc młodsza. No, bierz ten kubeł i marsz do studni. Stary rybak nic nie odrzekł, tylko podniósł się z ławy i wyszedł z kubłem na podwórze. Wiedział, że stara nie ma racji, więc nie nabierał nowej wody, tylko wrócił po chwili z tą samą. Żona zajrzała do kubła i powiedziała: A, nie miałam racji? Zobacz, jaka teraz woda czyściutka i muchy nie ma. Usiadł stary rybak na ławie i chciał zapalić swoją fajeczkę, ale żona odpocząć mu nie dała. A że jej się w złości ciągle wszystko plątało, krzyknęła do męża: Trzeba nakarmić kozę i wydoić świnie. Chyba ci się coś, żono, pokręciło. Co? To kozę trzeba wydoić. Przecież mówiłam, wydoić kozę i nakarmić świnie. To ty coś pokręciłeś. A skoro tak mówisz, to się z pewnością przesłyszałem. Ty masz przecież zawsze rację. Tak, tak, tak. Nakarmić prosiaka, wydoić psa. A jak już zrobisz to wszystko, to bierz sieć i maszeruj nad morze. Trzeba nałowić ryb, bo nie ma co do garnka włożyć. Jakże mam
ruszyć na połów, skoro dziś paskudna pogoda, fala wysoka, nikt w taką pogodę nie łowi. Poza tym w beczce jest jeszcze sporo śledzi, więc z głodu nie umrzemy. Ale gadaj tam do staruchy, nie przekonasz jej za nic. Było nie było, sprawiwszy obrządek przy zwierzętach, wyruszył stary rybak nad morze, chociaż wiedział, że niczego po połowie spodziewać się nie może. Wsiadł do swojej starej, rozklekotanej i dziurawej łodzi i wypłynął na morze. Miał właśnie ochotę zapalić swoją fajeczkę, gdy nagle morze jeszcze bardziej się wzburzyło i dookoła pojawiły się wielkie pieniące fale. Biada mi! Pośpiesznie szarpnął siecią, wciągając ją do łodzi. W pierwszej chwili pomyślał, że sieć jest pusta, ale kiedy rzucił dokładnie okiem, spostrzegł mimo zapadającego zmroku, że coś w niej błyszczy. Pochylił się nisko i zobaczył wijącą się w sieci rybkę, całą złotą. Coś takiego? Złota rybka? Tyle dziesiątków lat już łowię, a nigdy takiej nie widziałem. Chyba mi się przewidziało. Właśnie w tym momencie usłyszał dobiegający z dna łodzi cienki, błagalny głosik. Wyzwól mnie z sieci i wpuść, staruszku, do wody, zanim minuta przeleci, doczekasz za to nagrody, za moje życie i zdrowie. Wnet się odpłacić postaram. Bardzo zdziwił się rybak, bo nigdy jeszcze nie słyszał, żeby rybka przemówiła ludzkim głosem. A że miał bardzo dobre serce, czym prędzej wyplątał złotą rybkę z sieci, popatrzył na nią i wpuścił z powrotem do morza. Bywaj, mała złota rybko, żyj sobie swobodnie w swojej wodnej krainie. Nie chcę ja od ciebie żadnego wykupu. Używaj sobie wolności, ile zechcesz. Tymczasem nadszedł wieczór, więc rybak chwycił za wiosło i za chwilę był już na brzegu. Rzucił pustą sieć w sieni, wszedł do izby, usiadł na swojej ławie. Wyjął fajeczkę i zanim starucha zdążyła coś powiedzieć, zaczął opowiadać o swojej dziwnej przygodzie ze złotą rybką. Ty wstrętny fajtułapo, ty niedołęgot, jak mogłeś tak głupio postąpić? Te twoje dobre serce to tylko pokrajacz, rzucić psu na pożarciu. Uch, ty nie nadajesz się do niczego, jak mogłeś, mając taką okazję, nie poprosić o jakąś rzecz, która jest nam potrzebna. Widziałeś, że nie mam już czym prać. To stare drewniane koryto już całkiem się rozlatuje. Trzeba było chociaż poprosić o nowe. Oj, za karę nie dostaniesz dziś kolacji. A jutro, skoro świt, marsz mi nad morze i szukaj tej swojej, tej złotej rybki. Jak nie znajdziesz, nie masz po co wracać do chaty. Spuścił swą siwą głowę stary rybak i nie odezwał się ani słowem. Wiedział, że staruchy nie przegada. Po cichu podreptał do swego posłania za piecem i zmęczony zasnął. Nazajutrz, kiedy starucha jeszcze mocno chrapała, a blade słonko nieśmiało wyjrzało znad piaszczystych wydm, podreptał rybak nad morski brzeg. Minęła zła pogoda, zniknęły gdzieś groźne fale i morze lekko się kołysało. Ale choć woda była bardzo przeźroczysta, nie dojrzał nigdzie stary rybak swej złotej rybki.
Zaczął ją więc przywoływać. Złota rybko, hello, hello, hej, przypłyń do mnie tutaj szybko, hello, hello, hej, obiecałaś być w potrzebie, hello, hello, hej, jedną prośbę mam do ciebie, hello, hello, hej, jedną tylko prośbę mam, chociaż proszę, nie ja sam. Hello, hello, hej. Nie minęła i minuta, a tu zawirowała woda i wypłynęła złota rybka. Czego potrzebujesz, staruszku? I co to znaczy, że nie prosisz tylko sam? Rybko, kochana, moja starucha strasznie mnie skrzyczała, że nie poprosiłem cię o nagrodę. Ona koniecznie chce mieć nowe koryto do prania, bo stare się rozlatuje. Życzenie wasze zostanie spełnione. Wracaj z Bogiem do chaty. Będziecie mieli nowe koryto. Dziękuję, złota rybko. Bardzo dziękuję. Wraca rybak do domu, a tu na podwórzu baba pierze już w nowym korycie. Ale zamiast być zadowoloną i uśmiechniętą, jeszcze głośniej niż wczoraj zaczyna krzyczeć na męża. Ty głup ptasie jeden! Co mam z takiego zwykłego koryta? No, nie widzisz, że ono teraz tutaj do niczego nie pasuje. Popatrz na tę naszą lepiankę. Wracaj szybko nad morze. Pokłoń się nisko złotej rybce i poproś o nową chatę. Co było robić? Wrócił staruszek nad brzeg. Popatrzył nieśmiało na błękitne morze, które już nie było takie spokojne jak o świcie, i znowu zaczął rybkę przywoływać. Złota rybko, hello, hello, hej, przypłyń do mnie tutaj szybko, hello, hello, hej, obiecałaś być w potrzebie, hello, hello, hej, jedną prośbę mam do ciebie, hello, hello, hej, jedną tylko prośbę mam, chociaż proszę, nie ja sam. Hello, hello, hej. Wypłynęła złota rybka i tak jak przedtem zapytała grzecznie swym cienkim głosikiem. Czego potrzebujesz, staruszku? Wybacz, pani rybko, moja baba dalej na mnie krzyczy. Ani chwili nie daje mi spokoju. Mówi, że koryto to żadna nagroda i że jej do niczego nie pasuje, bo wszystko dokoła stare. Ona chce, żebyśmy mieli nową chatę. Prośba wasza zostanie spełniona. Będziecie mieli nową chatę. Wracaj z Bogiem do domu. Dziękuję, pani rybko. Wraca rybak do swego gospodarstwa, ale jakoś trafić nie może. Wszystko wygląda inaczej niż przedtem. Zamiast spróchniałej furtki, wielka okazała brama. Zamiast połamanego płotu, solidne ogrodzenie z grubych sosnowych desek, studnia z pięknym okapem, a po środku placu, gdzie stała ich pochylona lepianka, kryta słomianą strzechą, wielka chata gontem kryta. Chyba pobłądziłem. Duże okna, szeroki ganek, wybielony komin. Spojrzał w stronę okna i szybko się opamiętał. Pod oknem, oparta o nową, malowaną na zielono framugę, siedzi sobie starucha. Ale zamiast się uśmiechać i być zadowoloną z podarunku, jak tylko zobaczyła męża, znowu zaczęła wściekle krzyczeć. Jesteś wreszcie!
Ty niezdaro! Już się nie mogłam na ciebie doczekać. Co ty sobie myślisz? Wyprosiłeś u rybki nową chatę i sądzisz, że to wszystko, co mi potrzeba? Jak ja teraz, zwykła wiejska baba, czuję się w takiej wspaniałej chacie. Dosyć mam już tego prania, tego siedzenia przy kołowrotku i tego ciągłego patrzenia na ciebie, nie do rajdo. Czego ty znowu chcesz, babo? Czy ci źle, czy zmysły postradałaś? Mamy teraz najpiękniejszy dom w całej wsi. Co mi tam dom? Ja już dłużej nie chcę być biedną wiejską babą. Jak to nie chcesz? Co? A tak to chcę być teraz staruchu, panią szlachcianką z wysokiego rodu. Ot, co? Jakże to? Nic nie mów, tylko wracaj do tej swojej rybki i powtórz jej moje życzenie. Oj, babo, babo. No i co dalej robić? Czy posłuchać staruchy i znowu prosić rybkę? A jak się obrazi? Przecież nie wiadomo, co tej starej babie może jeszcze wpaść do głowy. Z tego rozmyślania aż się zdrzemnął i wtedy przyśniła mu się złota rybka, która cienkim swym głosikiem zaśpiewała. Obiecałam, dziadku miły, spełnić każde twe obietnicy swej nie zmienię, to dla ciebie za twe serce przemówiłam ludzką mową. Możesz jeszcze żądać więcej, jakem rybka daje słowo. Śpi spokojnie, nie martw się, jak się zbudzisz, przyjdź na brzeg. Spokojnie, nie martw się, jak się zbudzisz, przyjdź na brzeg. Spał godzinę całą chyba nasz poczciwy stary rybak. Gdy się zbudził, nie pamiętał, co się stało. Czy to sen był, czy to jawa, złota rybka, jasna sprawa. Czas się dźwignąć, bo do zmierzchu czasu mało. Wszak wysłała mnie starucha, a staruchy trzeba słuchać. Oj, zaspałem, rzecz załatwić muszę szybko. Choć odwagi jakoś nie mam, prosić znowu ruszać trzeba, by się spotkać z moją panią złotą rybką. Stanął rybak nad brzegiem morza, a morze nie było już takie błękitne jak przedtem. Szumiało i burzyło się, jakby gniewało się na niego. To na pewno złota rybka coś musiała opowiedzieć morskim falom o swojej przygodzie i moich wiecznych prośbach. I może teraz się złości, że ciągle męczę złotą rybkę. A może i ona jest już zła na mnie? Ale przecież sama powiedziała, że mogę ją prosić o co zechce. Złota rybko, hello, hello, hej, przypłyń do mnie tutaj szybko, hello, hello, hej. Jest, chyba się jednak nie gniewa. Zobaczyłam cię, jak stoisz i o czymś rozmyślasz. Pewnie masz jakieś życzenie? No tylko prośbę mam, chociaż proszę, nie ja sam. Hello, hello, hej. Wiem, wiem, na pewno żona cię przysyła. Czyżby wam się nowy dom nie podobał? Dom jest bardzo piękny, ale moja baba już całkiem zgłupiała. Powiada, że nie chce być już zwykłą chłopką, tylko chce zostać szlachcianką wysokiego rodu. Wracaj z bokiem,
mój poczciwy człowieku. Twoja prośba zostanie spełniona. Plusk, plusk i już nie było złotej rybki. Zniknęła szybko w głębinach swego królestwa. Wraca rybak do swojego domu i co widzi? Po nowym domu ani śladu. Zniknęła gdzieś studnia z nowym okapem i drewniany płot. A cały plac zajmuje wspaniały, wysoki dwór. Na błyszczącej od okien werandzie stoi niby jego żona, niby nie ona. Ubrana w piękne sobolowe futro, na głowie ma czepiec, cały złotem i srebrem wyszywany, na szyi całe zwoje naszyjników z wielkich, najprawdziwszych pereł. A wszystkie palce lśnią od złotych pierścieni brylantami wysadzanych. Jakby tego było mało, zamiast zwykłych kapci na drewnianej podeszwie ma na nogach nowiutkie czerwone buciki. Zatrwożył się starowina. Nigdy nie bywał na takim dworze. Popatrzył na swój skromny przyodziewek, na swoje bose stopy, pochylił się nisko do samej ziemi, czapkę zrzucił. Witaj, jaśnie pani szlachcianko. Teraz chyba nareszcie masz wszystko, czego chciałaś. Spełniło się twoje życzenie. Co ty sobie myślisz? Czy wiesz, do kogo się odzywasz? Nie jesteś tu na tym dworze do niczego potrzebny, warami! Wchodzić do środka. Twoje miejsce w stajni. Będziesz od dziś służył u mnie za koniucha. No, już! Cię nie widzę! Już! Co było robić? Podniósł rybak swą podartą czapkę, na głowę wcisnął i cały przestraszony pokornie wycofał się do stajni. Tam przyszło mu teraz mieszkać, spać na zwykłej słomie i karmić się byle strawą. A starucha tymczasem rządziła na swoim dworze. Choć stajnia stała spory kawałek od dworu i tu słychać było, jak ciągle poganiała swą służbę. Dlaczego jeszcze nie ma obiadu? Czemu ta moja halka tak słabo wymaglowana? Przynieś mi tu szybko jeszcze jeden sznur korali. Szybko, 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 ruszać się służba, po co was mam darmo zjady. Tak minął tydzień, jeden i drugi. Staruszek ciągle mieszkał w stajni. Nawet swojej ulubionej fajeczki nie mógł zapalić, bo bał się, że może zapruszyć ogień. Koniom siano dźwigał i kubły wody, ściółkę wymieniał, a kiedy późnym wieczorem zmęczony kładł się na swoje słomiane legowisko, często, gęsto nucił sobie cicho pod nosem. Złota dola, dola ciężka, przyszła na mnie, na rybaka. To już chyba całkiem klęska, tylko usiąść i zapłakać. Teraz biedny mam za swoje, żem staruchy wiecznie słuchał. Dziś ma służbę i pokoje, a mnie został los koniucha. Na trzeci tydzień coś się starusze znowu odmieniło. Wyszła na ganek, stanęła, dumnie pobrzękując koralami, zawołała. A, chodź no tu, stary koniuchu, zaraz dostaniesz nowe polecenie. Wracaj szybko do tej swojej złotej rybki. Ja, rodowa szlachcianka. Dość mam już takiego stanu, nie chcę być dłużej szlachcianką. Ja chcę teraz zostać królową. Stuknij się w ten złoty czepek, babo. Nie dość ci, że masz taki wielki dwór
i tyle służby, co ci się znowu porobiło? Jaka z ciebie może być królowa? Ani pięknym głosem jak królowa nie potrafisz, tylko mielesz obrzydliwie tym swoim jęzorem. Ani chodzić jak królowa nie umiesz, tylko człapiesz jak kaczka. Całe królestwo by się z ciebie śmiało. Opamiętaj się. Jak ty mi się śmiesz sprzeciwiać? Mnie, rodowej szlachciance. Słyszałeś, koniuchu, co powiedziałam? Natychmiast pędź do tej złotej rybki. Pokłoń się jej nisko, jak mnie, i poproś o to, o czym ci mówiłam. Tylko szybko. Szybko, bo służbę zawołam i siłą cię zmuszę. I wtedy stary rybak znowu stał się cichy i pokorny. Głowę kornie opuściwszy, powlókł się nad morze, którego już od dłuższego czasu, siedząc w stajni, nie oglądał. A morze było jeszcze bardziej ponure. Już nic nie zostało z jego błękitu. Całe poczerniało. Zaczął rybak przywoływać swoją rybkę, ale nawet już swojej dawnej piosenki w rozpaczy zapomniał, więc tylko skromnie wyszeptał. Rybko, złota rybko kochana, zechciej do mnie przypłynąć. Czego tobie, rybaku, potrzeba? Nie jestem ja już rybakiem, tylko zwykłym koniuchem, ale do ciebie jeszcze jedną prośbę mam, chociaż proszę, nie ja sam, zlituj się nad moją dolą, jaśnie pani rybko. Mojej staruszej już nie wystarcza, że jest szlachcianką. Ona chce teraz zostać królową. Prośba zostanie spełniona. Idź sobie z Bogiem. Jak chce, to zostanie królową. Wrócił stary rybak do swojej staruchy i o mało nie zemdlał ze zdziwienia. Na miejscu dworu stoi ogromne zamczysko, most zwodzony do niego wiedzie, a w środku mnóstwo komnat. A w głównej, królewskiej komnacie siedzi za stołem baba królowa i ucztuje. Staruszek padł na kolana na środku królewskiej komnaty i rzucił się do nóg swojej baby. Bądź pozdrowiona, wielka królowa. Wypędzić mi stąd tego obdartusa! Podskoczyli dworzanie, obili staruszka pięściami, a strażnicy o mało go nie zarąbali toporami. A tymczasem w zamku trwała dalej wielka uczta. A baba królowa, podkasawszy królewskie szaty, zaczęła podskakiwać niezdarnie i śpiewać. Jestem królowa, jestem królowa. Mogę się teraz zabawić zdrowo. Mogę mieć wszystko, co tylko chcę. Biedny stary rybak, wygnany przez staruchę królową, długo błądził po okolicznym lesie, głodny i zmarznięty. Wiedział, że do królewskiego zamku zbliżyć mu się nie wolno. Stały tam bez przerwy wierne królowej straże, pilnie obserwując okolice. W końcu znalazł jakieś stare, grube, przewrócone przez wichurę drzewo z dużą dziuplą w środku. Być może niedźwiedź tam kiedyś mieszkał, bo w samym rogu dziupli leżały duże plastry miodu i górka suszonych jagód. Postanowił schronić się tutaj na jakiś czas. Miodu było sporo, wystarczyłoby na całą zimę.
Ale nie minął nawet miesiąc, jak las zaroił się królewskimi sługami. Rycerze pędzili na koniach, trębacze głośno trąbili na wszystkie strony, wielka swora psów węszyła wszędzie, a pachołkowie przeszukiwali wszystkie zarośla i wykroty. To starucha, królowa, wydała rozkaz, aby czym prędzej sprowadzić przed jej oblicze starego rybaka. Wyznaczyła nawet specjalną nagrodę dla znalazcy w postaci beczki kiszonych ogórków. A kto się będzie lenił w poszukiwaniach, tego wtrącę na zawsze do zamkowego lochu. Musicie mi tego starucha odnaleźć. Dopadli go, kiedy spał, i zawlekli przed królewskie oblicze. Starucha groźnie zmarszczyła twarz, poprawiła na głowie chwiejącą się koronę i tak przemówiła do rybaka. Słuchaj, staruszku, padnij tu do moich stóp i słuchaj. Ja już nie chcę być wielką królową. Mam już tego dosyć. Ja chcę być teraz władczynią całego morza. Wielką morską cesarzową chcę zamieszkać w wielkim cesarskim podwodnym pałacu. Jeździć cesarską wspaniałą karocą ciągniętą przez morskie koniki, całą z muszelek i diamentów. Chcę spacerować po morskich ogrodach. Chcę, żeby ta twoja złota rybka była moją sługą, żeby wykonywała wszystkie moje polecenia. Nic nie odrzekł stary rybak. Nie śmiał się sprzeciwić królowej. Posłusznie poszedł więc raz jeszcze nad morze, które tego dnia szalało od burzy. Przekrzykując hałaśliwe fale, zaczął wzywać złotą rybkę. Złota rybko, złota rybko, hello, hello, hej. Przypłyń do mnie tutaj szybko, hello, hello, hej. Obiecałaś być w potrzebie, hello, hello, hej. Jedną prośbę mam do ciebie, hello, hello, hej. Jedną tylko prośbę mam, chociaż proszę, nie ja sam, hello. Hello, hey. Czego potrzebujesz, staruszku? Wybacz, pani rybko, że raz jeszcze do ciebie przychodzę. Poradź mi, co mam robić. Ta moja starucha już nie chce być królową, chce być teraz władczynią całego morza i mieszkać w głębokim oceanie. Ona chce, żebyś ty jej służyła, żebyś robiła wszystko, co ci każe, żebyś... Nie skończył swojej prośby zasmucony stary rybak, bo właśnie w tej chwili złota rybka machnęła ogonem i nie odezwawszy się ani jednym słowem, nagle zniknęła w morskiej głębi. Usiadł staruszek na brzegu i długo, długo czekał. Może rybka pojawi się jeszcze? Hop, hop. Hop, hop, hop. Ale złota rybka już się więcej nie pokazała, choć czekał cierpliwie do późnej nocy. Wraca rybak do swojej żony, spogląda, a tu, na miejscu wspaniałego zamku, znów stoi uboga lepianka. Stara baba siedzi na progu, a przed nią leży stare, rozbite koryto do prania. Tak to kończy się bajka o rybaku i złotej rybce. No i o chciwej babie, która za dużo chciała i za swą chciwość srogo została przez rybkę ukarana. Choć znacie bajek wielką moc i każda piękna jest nad podziw,
to zawsze jednak, mimo to znać jeszcze jedną nie zaszkodzi. Więc niechaj teraz każde z was innym opowie dzieciom potem tę o rybaku starą baśń i rybce szczerozłotej. Tę o rybaku starą baśń i rybce szczerozłotej.